Ndamubwira nti: "Genda umubwire banterefonere pasiteri asengere." Ibiheruka ngaho ntabyo nasubiye kumenya neza, kubera naciye mbona banyinjije muri reanimation, batanguye kunshyirako ibintu ngaha by'insinga, kubera taxi yari yaduze. Ubwenge haheze iminsi 2, muri ubwenge ndabaza umwana ari hehe. Nari nzi ko umwana yamaze gupfa. Umwaka nyene nawe yimbwira neza ku Imana, naratwaye indugu, abandi bose bazitwara ata kibazo kirekire mfise. Inda igeze mu mezi 7.5 niho nafatwa no kuribwa cane, ndagenda kwa muganga ahantu hambere muri polisebe pe. Satani kubera yari yateze, nukuri ntibigeze banyakira, banyakiriye nabi cyane. Barankorera ibipimo, niho bambwira ngo ngwaye diyabete. Inyishu bayimpaye saa 3 y'ijoro, nahashitse mu gatondo. Maze kubona saa 3 z'ijoro bambwira ninjire ibitaro, sinavyemera. Ndavuga nti: "Reka nzogende ku muganga wa diyabete muri kiro." Niho nagenda, congera ngo ngwaye diyabete, baca banshira ku muti bita insuline, bisigura nitera urushinge mu gatondo no mw'ijoro imisi yose. Ndumva nyene niyase, ndamara iminsi ndazitera, nkumva umutima umbwiye namwandikire pasiteri, ariko satani agaca avuga ati: "Waye diyabete, shaka ureke, ntuzokira." Ndabibamwo. Niho rero ari kuwa kane mw'ijoro, numva nyene meze nabi cyane, kubera nayo imaze kurenzaho iminsi 3 ku itariki bambariye. Niho nandikira pasiteri nyene arira, hari nka namwandikiye nka saa 10 z'ijoro, akanyishura mu gatondo. Aca ambwira ati: "Urakwiye gusenga cyane, usenge kandi cyane." Aca ampa message. Uwo mwanya yaranteye ubwoba, arambwira yuko warandoze umwana aboshe mu nda, kandi imbere yo kubyara ntasenze cyane nzogira ikibazo. Nca ndagira ubwoba nyene cyane. Niho namusaba umwanya nsengera, aca ambwira ati: "Uze kuza saa 9 ndagusengera." Nca turaza n'umutware wanje, nca tumusanga. N'ukuri umubyeyi wacu n'ukuri yatwiteguriye, ko yaciye aza ariko tukihashika. Turagenda hari imbere, aransengera. Ikintu yambariye ati: "Urabona ko hageze, ndagusabye ugire ukwizera," kuko pe nari nihebuye, kuko narumva ngwaye, umwana ntiyakina mu nda. Abaza mama akambwira ngo inda iri mu kuvuka, umwana ntakina. Naho simenye yuko umwana bamaze kumuboha. Pasiteri n'ukuri aransengera, aca arambwira yuko agiye kumara iyo minsi 3 anyisonzeshereje. Nukuri Imana imubwiye ngo aje no ku musozi, kuko ngo ikibazo cari gikomeye cyane. Niho rero ku wa mbere nagenda kwa muganga. Ngiye kwa muganga, nyene nari nariyakiriye ukumva mbabara mu nda. Nshitse bampimye, basanga tansiyo igeze ku 18. Haca haraba rero nyene, baca bambwira ngo bangire césarienne direct. Barahamagara umugabo wanje, baramubwira ati: "Aho bigeze tugira turabe dusove nyina wiwe, ariko umwana wewe turabona mu nda nta gikacira, vraiment birashobora kuba byarangiye." Ibyo byose ndabyumva. Muganga nca ndamubwira: "Muganga, wowe ukora icyo wize, Imana yanjye ndazi irashoboye," kuko baguma nizeye pasiteri ko yari yambwiye ati ko twasenze, ni ukuri Imana iragukijije. Aho nca ndagenda, baca barantwara, barangira césarienne. Mbonye bazanye bya bibomboni banshize mu mazuru, ndavuga ibi pasiteri yari yabivuze, ariko yarabisengeye. Hama bahejeje kungira césarienne, niho naca tansiyo haguhera hoho bica biraduga cane. Niho rero baca banjana muri réanimation. Bantu b'Imana, ntangura guhemeshwa n'ivyuma, impemu zagiye. Bakimbwira ko tansiyo iriko iduga cane, uba wumva ugomba gusinzira, uba wumva uriko urayamira. Niho bambwiye ngo mpamagare abantu, bahamagare abantu batatu bandabahondi. Haratanguye haraza umugabo, ashitse atangura kurira, carasohoka. Grafe yaraje ankora ku maguru, ambwira ngo wamaze gutimba. Ndavuga: "None ko pasiteri yasengeye nyene ndakize?" Nca ndamubwira nti: "Genda umubwire banterefonere pasiteri asengere." Ibiheruka ngaho ntabyo nasubiye kumenya neza, kubera naciye mbona banyinjije muri reanimation, batanguye kunshirako ibintu ngaha by'insinga, kubera taxi yari yaduze. Niho rero ni natora gusubira gutora ubwenge, kuko uba ugiye nko muri coma, nta kintu kimwe uba wizi, abandi nibo babimenye. Cyo gutora ubwenge haheze iminsi 2. Niho ubwenge ndabaza umwana ari hehe. Nari nzi ko umwana yamaze gupfa. Kuko ntabo bari bigeze banyereka, baca bambwira umwana ariho gusa ararembye. Ndavuga none Imana ko inkuye ngaha, Imana isubije impwemu, irasubiza n'impwemu umwana. Ni ukuri umubyeyi wanjye pasiteri yihangana, umugabo yaramugoye cyane amutelefone, yaguha amutelefone umwanya wose, dusengere dusengere, pasi Imana iguhe umugisha. Kuko ntiwigeze ureka kumwitaba, wagumye umwitaba umwanya wose kandi wagumye umuremesha. Niho haheze 4 jours, anakanda ndoye ubwenge, pasiteri ndamutelefona turavugana, arambwira ngo Imana ishimwe ko nsubiye kumva ijwi ryawe. Pasiteri, n'ukuri Imana yarakoze. Niko umwana aheze 4 jours baramumpaye, bamumpaye n'ukuri ndashima Imana. Imana yampaye umwana mwiza cyane w'ibiro ntari bwigere mbona, yatangaje ibitaro byose, w'ibiro 5 n'amagarama 250. Twaratashe dukize, twaratashe twese n'impore. Kwa muganga biragoye, biraryoshe kuhinjiraho gusohoka n'ubuntu bw'Imana. Tasiyo yari yaduze gushika kuri 18, natashe iri kuri 12 nco kumwe n'abandi, natashe atahise nyine ndi kuyitera. Byose diyabete yari yamanutse gushika 5.8 cyo kimwe n'abandi bantu. Bantu b'Imana, ndi muzima kubera ubuntu bw'Imana. Aho Satani yari yaboshe, Imana yarabohoye biciye mu mubyeyi wacu, mumumpera amashyi. Kuko mw'iryo sinatelefone wenyene, naratelefone abandi, hariho abase kunyitaba, ariko we yaranyitavye arambwira humura kandi aransengera. Yaratabariwe n'ukuri, sinzi aho mba ndi. Yesu amumpera umugisha. Abumvise intahe yanje, Imana ibaheze.